nii on tormine, väga tormine ja siis kõik arvavad, kõik, kes saavad kodus ja keegi ei taha väljas käia, aga siis ma ütlen, et mis toimub meil siin rannas. Minu jaoks tundub natuke on liiga, aga miks mitte vaadata, kas teised sõidab. Mina ütleks, et minu jaoks on liiga tugev tuul. Ja minu jaoks ma olen algaja, mis siin öelda. Siin on meil prood sõidavad arvatavasti. Sellele ma arvan, et ma tunnen mitte kõige paremini just selle pärast. Ja ma püüan parandada seda momenti ja hakkan käima surfamast tihedamini. Ehk siis kui tervis lubab ja tuul on olemas, siis ma hakkan käima. Kahjuks see natukene segab mul, mis kahjuks? No. Jäljul ta natukene segab mul teise võistluse ettevalmistuseks. Kuna peale lahe surfi vahel päev hakka tahaks ju puhata. Aga igaljul näeme Väänas. Ja 12 lahe tundub.
kõik. Väänä on liiga kõva algajate jaoks. Sõita saab, aga on raske näisik. Aga mingi point on ikkagi sees olemas. Mingi selline, ma ei tea, siin on mingi seal laine surferil. Eks siis Väänalas on kõige paremad lained. Ikka päris lõbus. Sellised on lood. Kell on juba 11.06. Päeksast siin. No, mis valetab, 8.20 olin vist siin juba. Uhuu!